Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame ne namai hebaikeu, hezie 23 hemamai tingchua, kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Khwairackpam Leikai Sega Road ge tattibe hebaikeu hezie 14 mai tingmui, hige gimi kap ze mina hangmengeume, chipau ruage mpuinung mina hangkat zene henapoine kahezambe lam gene tingtie ge President pung ze bambepeu, Bharatiya Janata Yuva Morcha BJYM Manipur, former President Manoharmayum Baris Sharma ’nzenai hebaikeu hezie 22 ’ntak mai tingchu ge policeme suage perunne surrender tew gai de lei ze kacheu lei. Zai tattibe hebaikeu hezie 14 mai ge Khwairackpam Leikai Sega Road ge gimi kap lam ge ze policeme ne mina hangmengeume dua pesuangka ge nîm ni kau de lei ze kacheu de lei. Zai penui gu gari ze du policeme ne seize tew ni lei ze kacheu de lei. Kagene chige gimi kapbe meru ramme za chuna riâ chang ze lupat ma ze la ri lei ze kacheu de lei. Zai BJYM leader tingtie ge pung ze bambepeu ne policeme suage perunne pe mâu la leibe chi lu ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nîm ra hangge lang gai beibe ziegene surrender tew de lei ze sa lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh, Tirap District gu policeme suage ’nzenai hebaikeu hezie 22 ’ntak mai ge National Socialist Council of Nagaland, NSCN-KYA mina hangkat surrender tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige NSCN-KYA policeme suage surrender tew wangbepeu ze Lieutenant Wanghong Nokpa lei ze kacheu de lei. Zaine Wanghong Nokpa ne pa surrender tew wangbe ge policeme dage pistol herei meru gimi kat zaine pechî ramme ze du teiwang kam pam de lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh, Tirap District Policeme suage surrender tew wangbepeu Wanghong Nokpa ne sa ze pa class 6 ge tingkum 1999 kum ge Barap Middle School ge kaketeibe ting ge pe kangme mina hang 18 zaine pechu ze NSCN-K ge pesuitewme Captain Kewang Diosa ne ’nchi chine NSCN-KYA sipai tew ra hangge nguatat de lei ze kacheu de lei. Zai penui je pe keu ting keu chum training pei gai lu ze NSCN-KYA ze tew ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne Arunachal Pradesh, Tirap District gu policeme suage zaine Assam Rifles sipaime suage surrender tew wang lube changge Tirap District gu police zaine 6 Assam Rifles sipaime ne pechu surrender certificate pei gai ra hangge District gu Deputy Commissioner dage nguatat de lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze North East State pebâm kechâm châm ge nemai chaikak tat hangbe hezie mengeu ne lungge ting ze rui gu lei ze kacheu de lei. IMDme ne chuna North East State pebâm kechâm châm ge ting rui ra hangge nemai chaikak tat hangbe hezie mengeu ne lungge liagaibe state ramme ze Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne sa ze Assam benai Arunachal Pradesh zaine Meghalaya ge du ting rui ’nchi mak leuse du nemai chaikak tat hangbe hezie mengeu ne lungge ting ze pebâm kechâm châm state lungki ge rui gu lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam Police Sub Inspector, SI, Constable zaine position petâ bam pelâng kechâm châmbe Assam State Level Police Recruitment Board, SLPRBme ne tabam kanrube 5563 position post latkaibe ze chuna registration tewtat ze la de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chigume ai Assam Police tewneime leine registration ze chuna tewtat ze bambe lu zaine pehî bambe luage tewdau dui de lei. Zai ai Assam State Level Police Recruitment Board, SLPRBme ne Assam Police tewneime leine hangge registration tew ra hangge latkaibe ze tettibe hebaikeu hezie 15 mai ge latkai ni kau de lei. Zaine bundai ra hangge registration ze wang de rabe kerukeu hezie 1 ge bundai gu lei ze acheu lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe lam gene Gaza ge Israelme ne air strike tew bei ze Palestineme lungkahereume je Indiame ne nga ra hangge Indianme gu Indian Air Force neilimbe ton 6 pi reheu merua pungbe, ton 32 merua kechâm châmbe pungbe ’nzenai ’ntak mai ge lang gai ne lei ze kacheu de lei. Zai Ministry of External Affairs ne sa ze Indian Air Forceme ne penui gu neilimbe IAF C-17 ze El Arish Airport Egypt kedei ge pungwang chang gai ra hangge lang gai de lei ze kacheu de lei. Palestineme lungkahereume je nga ra hangge merua kechâm châmbe pungbe neilimbe ze. Zai National Centre for Seismologyme ne sa ze Nepal ge ’nzenai hebaikeu hezie 22 ’ntak mai tingchu ’nchat 7 ze minute 24 hige 5.3 magnitude getei peranchibe wang de lei ze kacheu de lei. Zai Nepal ge ai 5.3 magnitude getei peranchibe wangbe ze peranchi kaksang de lei ze kacheu de lei. Delhi NCR zaine Bihar, Uttar Pradesh ge du deitau lei ze kacheu de lei. Nepal kedei ge ai 5.3 magnitude getei peranchibe wangbe gene. Zaine Nepal kedei ge 5.3 magnitude getei peranchibe ’nzenai ’ntak mai tingchu ge wangbe lam gene ziemmena kahezambe, mâ-mâ tew ka'nsiabe, zaine pa ’ngkasiabe ramme ze chuna riâ seume rei lei ze kacheu de lei, zaine pa ’nsa ze chiluaime rei lei, pa ’nsa ze wang de ra hangge kuâ ze la rei lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe lam gene, zaine Israel sipaime ne Gaza kedei ge hereitew ze guagutbe lam gene chuna kedeirei pebâm kechâm châm ge ’nchua ze kakleube ze dibibi ze bam di de lei. Chipau ziegene Israel kedei gu National Security Councilme ne Israelme Egypt ge zaine Jordan ge bambe je kelo ze Israel kedei helatwang de ra hangge tettibe kam mai ge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Israelme ramme je Egypt kedei zaine Jordan kedei ze tebeitew tat mak ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai aize wangchangbe ze Israelme nai Palestineme hereitewbe lam ge Middle East ge bamme ziemmename pebâm kechâm châm ge Middle East lui ge ze Palestineme je support tew ze nga ze Israelme je ’nggi ze protest tew di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Israel kedei ge pesuitewme ramme ne kelo ze hela pebâm kechâm châm ge Israelme bam ramme je Israel kedei helatwang kelo de ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland Mbaupungchi Youth Organizationme ne meba ne kapei ze ’ntak kahelitbe volleyball tournament inter village ai under Peren District gu wangdarabe kerukeu hezie 10 gene kerukeu hezie 14 ge lat kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige ’nta helit ra hangge team keke entry fees chang na lu gu keduibe hetu hi ze champion ge chang 30, runners up ge chang 20 pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze additional ge best spiker hangge du chang 1 pei gu, zaine best setter hangge du chang 1 pei gu lei ze sa lei. Zai ’nta neime leine chi ra hangge registration tew ra hangge nalangbe hezie ze kerukeu hezie 9 lei ze kacheu de lei. ’Nta rabe bam ze Mbaupungchi kelo gu local ground gene ’nta gu. Zaine aipau peirei ne nang ne helak si ra hangge nang lei di zaine phone number pei gaibe 9402022820 benai 9233226597 benai 9362196169 aipau number ge nangnui aipau peireigene details chi nei na helak dau dui lei kacheube chilia gai de lei. Zai ai ’nta helit ra hangge lat kaibe ze Mbaupungchi kelo gu chairman peu Mister Ihetpeu Nrenne pecha railangbe tew ze ngau lube ziegene pesui yi ze rangkâng sponsor tew gai bei ze kelo ge henariame ne tournament ze organize tew gai de lei ze kacheu de lei. ’Nta ra hangge wang ramme leine chi ra hangge heching hemi tew ra hangge kelome ne ningting geu gai gu, kane ketew kesa ga mi ne tew gu lei ze kacheu de lei. Zai hebi gineu ramme ze du kelo ge zuabe ramme ze du ngau dui lei ze du kacheu de lei. Zai ai ’nta kahelitbe ge ze chief guest chang ze Nagaland gu Deputy Chief Minister TR Zeliang na Pungpung Rangkau Zeliang ne wang gai gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 23 hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.